girato. Cioè, ma dai, ma veramente. Vai, Luca! Dai, Luca! Ma era un pugilato, questo lotta libera. Fuori secondi. Vai, Dusan! Tre richiami. Ah, veramente? Non ho mai visto una roba del genere. Abbiamo il verdetto ufficiale, vince angolo blu per squalifica dell'avversario.